Туэ «Зарни перепеч» нимо вожвылъяськон кыкетӥзэ ортчоз. Кылем арын 13 артистъёс пӧлын вормись луиз Николай Анисимов. «Ӟеч луэ, тӧдьы кызьпуос» кырӟанэныз. Туэ конкурсын трос тэтэ карись артистъёс, но калык пӧлын соос тодмоесь ини. Тани Николай Анисимовлэн ик «Италмас» кырӟанысь парез Алёна Тимерханова. Вормон валтӥсез ӧвӧл ке но, шуэ Башкириысь удмурт нылаш, нырысетӥосыз пӧлы шедьыны солэн луонлыкез бадӟым. Мон «Италмас» ик кырӟало, потому что сое туж яратӥзы Удмуртиын, Башкириын но ярато, соин мон сое кырӟало. Иван Котельников — Дэбес ёрослэн дано пиез. Шаерамы со быгатыса арганэн шудэменыз тодмо луиз, но «Зарни перепечын», пе, арганме микрофонэн вошто. Озьы Иван Котельников аслэсьтыз малпам кырӟанзэ быдэстоз. Самое главное, уверенность кулэ, чидан кулэ, кызьы ке но астэ возьыны. Нош сцена вылэ потыку, кызьы тынад сюлмыд вера, озьы ик быдэстоно. И ваньмыз умой луоз. Вормонлы оско мукет артистъёс но: Марина Михайлова, Иван Белослудцев, Алина Антонова, Александр Леонтьев но мукетъёсыз. Соослэн нырысетӥ луон понна осконзы быдэсак герӟаськемын учкисьёсын. Ӵапак концертэ лыктэмъёс куаразэс сётыса вормисьлэсь нимзэ шараялозы. «Зарни перепеч» премиез радъясьёс Роман Дементьев но Семён Семёнов туэ но удмурт эстрадаысь азьветлӥсьёсты коньдон кузьымен пусъёзы. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.